Bon, vas-y. Bon, on va marquer. Ok. Sorti. Et là, c'est l'alimentation. Et ça, c'est le câble de notre souffleur. Ce câble. Voilà. Ok. Allez, soufflez. Bon. Là, maintenant, je vais éteindre. Non, tu vas souffler. C'est vas-y. C'est bon. Appuie. 0. Maintenant, tu attends que je démarre. Voilà. Je viens à nouveau relancer. Là, je relance. Maintenant, tu attends. Tu temporises. Il faut attendre qu'il libère les informations possibles. C'est bon, je peux maintenant accéder. Retire.